Mark chapter 5, 25, 34. I think the last one. It's a woman who, after 12 years of suffering from the horrid secretly touched Jesus. Okay? Amen. Jesus felt the power leave him and stopped to ask who touched him. The woman was filled with fear and come forward and admit she had touched him. Jesus told her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of the affliction." So maklaro klok is, if man Vincent, Amen. maybe mine, blah blah blah. Are we man? Okay. The Bible to Mark chapter 5, 25 to 36. Give to this brother quickly. Last verse he said, Verse 25. yeah. Intokazi ethile eyayinethombe legazi iminyaka elishumi 26 eyayive ubunzima obuninzi kumagqirha amaninzi. I want that verse, the last one, he said, hamba unoxolo. Amen. Wathi ke kuyo 34 wathi ke kuyo ntombi yam ukholo lwakho lukusindisile. Yeah. Hamba unoxolo. Yeah. Phila kweso sibetho sakho. Amen. Answer the question. Amen. Nika unansika Samka. Asana, quickly close your eyes. Don't look at Samka. Listen to her and get there. Pray. Ilizwi lakho bekiwe kuwe sicela ulisebenzise ngokusebenzisa utata wethu ozabe sinika isifida namhlanje kwenzela ukuba lingafiki silambatha emizimbeni yethu lokho lifike komhlaba sewulungisiwe. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Clap hands for her and take your seat. Clap hands when we say clap hands. Take your seat. Why you say pa? Bethetla la pa. Bethetla la pa. Bethetla lana? Benjin? Why? Kutheni ngangibuzi? Kutheni nani nithi ewe?
yakhangela pha wanoyikhangela lapha phantsi ngekho wanoyikhangela wena uyahamba ubheke ephathini yomsebenzi simisa befundisa bona ubheke ephathini yomsebenzi. Praise the Lord. Yenyusa unyusa simphendule Amen. njengerotyi ebomvu. Praise the Lord. Wafaka ebomvu ithi danger, dangerous. Uhamba nje uyazibona uba udangerous. Ibhetere lingathi liplum noko isena libomvu ithi danger. Nabo baye bafuna uyisusa saniyisusa andithi betsinkulu. Praise the Lord. Amen. Nabo bafaki natsike kulelona makeup awuzame nawe mama gadule izame uyithi nje bhokobhoko kangela kunombeko uzawuthini na. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lady, Yes, Lord. your faith make you whole. Oh, Amen. Thank you, Jesus. Your faith Oh, yes. is about a faith. Amen. Anything you hold on is because of what? Your faith. Praise the Lord. Hallelujah. Your faith make you whole. Praise the Lord. Your faith, it can change the situation. Why mfundisi bungekho izolo? Why unganixelelanga uba kuzoba khona izolo? Ubani obiza meeting izolo? Why unganixelelanga mfundisi uba akuzoba khona? Uxolo what? Why? Kutheni umbamba kule ndawo? Wambamba kule ndawo uba makakuthethelele. Uyamthambisa. Yihla sikaka zawuthi nguwe bena. Why? Where were you? In the family meeting? Akuyazi akuso remember ifamily now. Yes. Ufuna nabo balinganise wena. Okanye uthi umuntu usimela. Umyelezi wamfonela waphinda wamthumela SMS wabuza ungixelela. How you know that message ifikile? Uthini? Umyelezi ubulibele. Umfundisi ngalibali. Praise the Lord. Andihleki ndikhupha manje amazinyo. Esuba ndiyahleka ne. Ndiko uthini umfundisi kanganixelele. Akwazi umbuza apha. Akumbuza apha unjani. Bekumele umthumelele imessage oba bekusenzeka ntoni and then inansiye. Uyaniva folks? Njengoba uhleka nje. Uyaniva? Uyayiva lena sithethayo kumfundisi? Nayiva bazala? Amen. Amen. Nayiva? Uthi utheni mama umfundisi akanathini? Akalanga ngixeleni. Ngoba kaloku abesethe ngawo pha. Sivele saqhubeleka ngezinye izinto. Sivele saqhubekeka ngezinye izinto. Ngoba kaloku bezawuthetha uba bengibuza uba uphi wena. Ndim nawe namhlanje. Today is today. Amen. Okay, fine, man. Qhubekeke. Why ungakhange uthi ntoni? Uthini ngo? Uthi Thixo? Hayi ke ngoku. Umbizelani?
ngoba uzawunxiba mosibana ne bengenakwazi ukunxiba ndikunxiba abefundisi yeba and imali yakho kum obe ingalahleki and imali yecawa ibizwa xa unganxibanga kubizwa imali yecawa akho kumafela apha ungathi sisemgalelweni khange unigalelele sapha imali yakho akho njalo Amen. imali yakho kum and akuzuyiva uzayifumana xana sizawusondela ixesha lonxiba sithi masimnxibe uyandiva sisi ungafuni ungabi ujamelana nabamama phofu batshilo bathi indlela oswiti ngayo akuzenzi wena izinto eziphansi ndiyazithethela ayiphumi kubo le iphuma kum sundihleka ya uyazi uba unantsika utima esandoguquka esandofika apha jokojoka nabo lungisana nenantsika uyaqomathiza utima esandofika wayifona nawe efuna yena mali zakhe sathi akuziva fana ngicima xana umuntu enganxitywanga yinkonzo nicima nifuna imali zenu aninxitywanga because kukho iproblem ibikhona the next now uthi kuyofuna imali yakho haya unama 6 9 why ungasahambi meetings ze-executive siyakhupha ngoku the last time ungasixeleli ngengxaki zekhaya soziphele abantu soziphele ingxaki zekhaya 28 what kabanzi ya oba uzanga again kwenye meeting how many meetings ungaphumeleli 4 5 yeah the minute eyestanda athi angaphumelelanga samsusa get someone else abajikeleziswa abantu apha samsusa then we get someone else you don't come kwizinto zethu akusixabisanga mos xabise ezi zakowenu awuyixabisanga ezankona sukugcinelana praise the Lord angathethi kakhulu in front of abanye bazokuyiba ya uphosiwe ke besinomisi besinojofro emeetingini yethu besinojofro nanguya jofro praise the Lord somebody newari xa uqombile ayindihluphi nolihlupha mos konde ndimuvayo ngokuqumba kwakho that is the truth what I'm saying is the truth finish and klar besinojofro ngenansika izolo Amen. why unga-answer phone zami xa ndikufowunela Tima why ungaziphenduli iifowuni zami khange uyive ifowuni yam for 3 hours akuyiva ubone late kodwa uhlele efowunini WhatsApp kodwa ngena kuWhatsApp le yami ifowuni akuyiva ezi zami ifowuni xa ndikufowunela ezabanye ngobane ziyaphendulwa kubangane le ntombazana ibhijileyo yazalana nayo itanto yapha kokwenu Yolanda yayiva ezikayolanda akayazi akumazi ubhijile tebamanzi how begging the mercy anything can happen akuyazi loo nto busy yethi benguyolanda quickly nakuyolanda hayi because utata washiyela uyolanda yintoni utata washiyela uyolanda Tima, why didn't you answer your call, my calls? Tetinyani buku TikTok wewe tetinyani ukhanda umqobelelisa Ukuthi sike singavakali
TikTok. Asipakani esifonele mfutshane ifowuna. Ayifakani. Okay. Oh, now you must TikTok? You must? You must TikTok? Kamu sithi yogurt le. Sokufode, sokufaka TikTok. Now sithi yogurt ecaweni. Yeah. Okanena kuthe kwenye iveki yes, kwenye iveki akusi. Konke iba ziveki ezimbili. Ungazi inkonzweni. Iveki sibendadi. Okay. Okulento mimhlophe bihleli pha. Balekile. Xa ingazi ndawo akusi. Xa ingazi ndawo akusi. Oh, market lane. Una umis Cape Town lo. Amen. Miss Cape Town. Xa ingazanga umis KTC xa ingazanga umis Cape Town agezi. Funa kwami nembelesi wena. Yes, Belis? Yes, Belis? Oh, I see. Wala tena ngakanga mama bengek. Yang nanga wena. Hayi tena dingapha. Yang nanga wena. Xa umama engazange enkonzweni nawe kuze. Ha? Jonge inhloko wena nje. Ecaba nini inhloko le? Ha? Akakuniki imali. Akakuniki tu imali. Ne-pocket money. Esikoleni nitya ntoni? But lunch? Ah, that's nonsense. But lunch apho nikela ntoni imali? Nika lo mfana imali yo. Uzawuthi uyabela xa ezidathele. Mnike i-pocket money. The last time ungafumani i-pocket money. Phofu isikolo sezawuvala. So unyamezela lo lunch. Isikolo ziyavala. So manganyamezela ungafumani lunch. Khabo bethi lunch le. Next year mama uza kunika i-budget. Next year. Obutshila ubethele le lunch. Abantu babheke tax shop. Wena ubhizi uhleli phansi. Nawe abantu babheke tax shop. Akunanemali yokuthenga i-cold drink. Ukunika i-juice. Umonga imali. Akakuniki. Ubona nani? Ukunika energy. Nesong. Ka, uzele energy ka. Nani? Energy ne pai. Ke umthenga sidaba ifumana imali kuyo. Kokwazi uthenga ipai. Ha? Ufuna igada le mali. Oh, la box yepai. Manu fudumeza one uhambe. Nala sexy yebhotile for the week. You're lucky. Thina nasiphathe 5 cents. Sithi 4-1. Amagwinya ayi-4 neliver enye. Thina and wokumandi ngoku. Kodwa xesha umama Hlanyana besitye bekhupha ibhiskiti opayoti. Babekhona nakwicala opayoti? Nanisithi nanifumana ntoni? Mamthike naningenapayoti kwicala? Babekhona opayoti ne? Before kuthiwa isonka. Nobumama uqala ngelaa xesha lesonka. Thina sithetha ngepayoti thina. Unantsika uFox, he was a student in your class. You can confirm that he was a student. Okanye akumazi. Ndaba enye professor isitsho enye guy yayisiya kuprofessor. Yathi professor I was a student in your class. What professor? I don't know. You may be in my class, but you never be my student. Join the professor. This is my professor. No, I don't know you.
if ubuse classini yam ungayenzi le behavior. Amen. So are you sure that man he was in your class? You confirm he was a student in your class. Oh, okay, can you copy that? The Fox. Oh, okay, me Fox. I asked my head, I wonder, I don't know if I can. Fox! He was a top student. Otto Fox, he was a top. You understand? Our woman's a little because mama go mass. He was Allah. I know bang ukuyamazi ngamazi qala. Yamazi ngokesenkonzweni. Yeah. Folks, you are a top student. Kudala umile pha ekoneni. Ngilindele wena bona nje phelokazi. Come here, folks. Come here. I'm proud of you. Eh? I was a top student, Dada. In Luzuko, I was taken to a bishop's because there were 3 of us. That pastor is a bishop's. I was a top 3 guys. In Luzuko, I think in grade 7s, there were 5 classes. I was a top of all those 5 classes. Grade 5, I was a top. Grade 6, I was a top. I've been got in the conference backpack enter. High school did the same thing. Praise the Lord. I was bullied as what Come on, folks! Come on, folks! I was bullied in high school. I was bullied in primary. Come on, police! Yeah. Golo kasha unikita akunzima. Praise the Lord. Hallelujah. Yaikona nyitishala. Yaisiti, I won't make it. Amen. Achoko, You. Anyitishala. But when I started the ministry, she was my usher, my first usher. My first usher. Amen. Praise the Lord. Nye, Superman. But frustrated isn't he? Nye. Look at you now. Yes, Lord. Amen. I'm not going bad. Jangan to miss body. I'm not to my baby. Who cares? Nye. But when I started ministry, she was the first one to be my usher. Amen. In my ministry. I look at her, I think of those days, but I keep quiet. Praise the Lord. You. Focus. You. What's wrong with you? From the Bible, it says, oh, such a script. You meditate? Oh, okay. Praise the Lord. Hallelujah. When you can praise the Lord. Asisi yoya lonto le. Ijalo. Praise. Asisi yoya. So next ne. Ambe yoya yonke into le. Yonke into le. Ixakusleх. Ndifuna uqinise lo sandiso ngikangela indlela. Xana ungadansikanga. Come here, let me see this suit. Yeah. Oh, you look good, brother. You look like you're gonna get married soon. Go, brother, go. Bang, chonga good. Na babjonga. Mfuntu amehla bomati. Amen.
Praise the Lord. Amen. Uthini? Usenze uyazijonga iibhoksi zezilansika. Zezibhayi zingaka. Kwenzekani ngoku intombi kaYani? Hello. Hlala phantsi ecaweni kaloku. Subheke edongeni. Alu? Bakwenze ntoni? Bakwenza ngani? Okay. Right, Alu. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hayi sinethemba nokuzaba mhlophe. Oh, bekuzaba abantu abamnyama, ingathi ngabantu base ezayo bawugqiba ngamakwarakwara onke. Kanti asingamakwarakwara. Hallelujah. No sijonge noko kunantsika kwaYani. Praise the Lord. Black beauty Alu. Black beauty. Abantu abamnyama bahle. Banomkhitha ohlukileyo. Antlele abantu abamhlophe ongathi praise the Lord. Where are you guys from? Benito. On your phone lana nini? Nithi maningazi. Ah. La tele uripotile wena. Ah? Okay. You decided when? Huh? Huh? Decided kung abi. Oh, I see. Oh, right. Oh, bunga din dyan. Bunga lang ito. Boom siya mo. Upagay laso di belug ni kayo. Oh. Upulong fast. Upulong fast what? Thank you. We sit together. Fast. Okay. Wait, no fast one. Okay. Oh, that's fine. I cannot trust another one. Budli I. Praise the Lord. Praise the Lord. Look at the grand entrance. Injalo. Yeah. Oh. Uzangicaphukela uphinde ungithande. Uba ungithandi demonic. Once ungangithandi demon engangifuni. Onjani? Ufuna ukunithanda by force, huh? Yeah. Lala. Praise the Lord. Hayi ndizamubulisa umusa. Bolibheka musa. Praise the Lord. You know they tell the way anxibe ngathi. Huh? Undoshi. You look powerful, Undoshi. Nale bag yakho yegold. Hayi. Zange nayibona. Now ngibonile. Huh? My goodness. Ah. Kaya kasi
Phelokazi Bendile. Oh, xa ungazange enkundleni naye akezi. Balindela wena, mawuvukanga akuvuka. Denier. Aben Pumil, weekend away. A minute down. So many chai, Papa. Dila chai up. Huh? No, I'll look up. I still Palapa. Oh, praise the Lord. No, nga lakta siya o huya upam ito nga pa ito ito nga pa ang dapat na siya ako muna kudwa ko siya yan mo? Ibon, lepon Ibon Punis beautiful izolo banibonisa indawo yesuthi Amen. Ngithi yonke i-right suit for him. Bathi bona funeka sibe 3 sifaniselane eklasini. Nanazo faniselane. Can you imagine? Can you imagine? Umna ndifaniselane nazo. Huh? Otherwise, huh? So pula intando yakho. Praise the Lord. Where were you, Zuko? Uyandileka ngemali the next now. Ujiya ungabi uthumela izinto. Kube kanti. Ngiyatsho i-transport wena. Hayi. Imini yonke. Uyasikhatha? Manje liyeke ndiqatheke. Kodwa ke ingaphinde yenzeke. Phinde yenzeke. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yeah. Uthe ufuna uzenkonzweni wena. Mama ubakazanga. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I want to talk your faith Amen. has made you whole. Yes. If faith yakho ikusindisile. Ukholo. Atumculi oqamba iculo. One of amaculo kamfundisi uDoug Moore. Elithi olokholo olukhulu olususa kwanentaba. Uthi Thixo mandiphiwe lona. Amen. Uthi olukholo liyakhunga. Yes. Praise the Lord. Amen. Kwabantu abathembele lona. Praise the Lord. Hallelujah. Do you know that there are people, they know you, bayamazi ungomso wakho wena ungekayazi ungomso wakho. Kukho abantu abamaziyo ungomso oba lukuphethele ntoni wena kuyazi oba lukuphethele ntoni ngomso. Amen. That's why bekhawuleza beattacker is not because they are attacking wena. Yes. Ba-attacker le destination uzawufikelela kuyo. In other words, batesti destiny yakho ukwenzela ungafikeleli kwi-destination yakho.
kukho abantu abanjalo abakubona usakhula, uhamba nje ukhula, bayenze indlela yakho ibe mfiliba ngexesha usakhula. Akukayazi wena oba uphethe ntoni. Amasirayeli Amafilistiya, amayuphutha ayazi into ephethwe ngamasirayeli. Amasirayeli engayazi wona, but amayuphutha ayazi. Oba le nation ingamasirayeli ikhere uThixo, ihamba noThixo. Amasirayeli awayazi loo nto ngoba athatha uMoses for granted. Every time Moses ethetha, amasirayeli nawo ayathetha. Every time esithi uThixo kodwa kwathetha nomkhulu wakhe, wabuza umkhulu wakhe, nguMoses na kuphela oviwa nguThixo, nathi uThixo uyasiva. Praise the Lord. Jesus Christ. When Jesus engekafiki Yes. kweli lizwe, kwadingeka into yoba ukumkani owayekhona uHerode Yes. owayekhona makathi bonke abantwana bangamakhwenkwe Yes. akuqalela ku-0 uyoma ku-5 mababulawe abo bantu. Kwaphuma i-state of emergency. Amajoni mawongene door to door ayokhangela abantwana, ngeba avala into ayibonileyo uThixo azawuyenza, ngoba uThixo uthumela umsindisi, umthetheleli, usorina nini oba makeze emhlabeni ezokhulula abantu ezonweni zabo. Wema lomfo makubulawa amakhwenkwe. Oh, Father. Sazivalela into kaThixo Thank you, Jesus. ngoba bangatraya Yes. akho nto inokwenzeka. Amen. Ayivalela into kathi Yes. akho mntu unothi ndiyayibamba le nto ndiyayidibanisa Yes. akazuphumelela. Ngamanye amazwi bangadibana bethetha ngawe but abasoze bamstopha uThixo oba makangakublesi. They can talk about wena, bangabona inyathelo lakho indlela ohamba ngalo, akubona impakamo nayo, but abasoze bamstopha uThixo. They cannot gather themselves. They say, Lord, stop to bless him. Yeah. Stop to bless her. Amen. Praise the Lord. Oh, Father. Ngoba we thank bangadibana bonke, you. Yes. babe yimbumba, Amen. bethetha into enye. Zonke izinto Yes. kumelezekile zenzeke. Amen. Awuyena uThixo angakublessa engayibhildanga icharacter. Aye. uThixo ke ublessa kunye necharacter, ukwenzela into yoba uzoba strong apha kuye, ukholo lwakho lube strong, ibe ne-foundation ukholo lwakho. Awukena kublessa ukholo lwakho lungaka strong. Yeah. Oh, from foundation. Praise the Lord. uThixo uyawuzisa zonke ingxaki. Yes. uThixo uzazi-alawa ingxaki but emane efana nala madoda xa kubalekwa apha endleleni. Yes. Xa kubalekwayo, praise the Lord. Amen. Xa kubalekwa endleleni kukho amadoda amapha ecaleni emane kunika iglucose, Yes. amanye athatha amanzi amane kunika, Amen. oba sutyhafa, Yeah. Push on. sutyhafa. Press to the mark. Press. Yes. Ifike kakhona ithi come on, Yeah. it's only so many meters ufikelela, come on. Yeah. Njengoba ubaleka nje uvela voice manje sithi come on. Uthixo unjani. Meanwhile uyaqinezeleka ngapha, Yes. uthixo uyakuthuthula, uyakuphulula ngapha. Come on my son, come on my daughter, come on.
never get anything to the Lord. I build character. Usamandi ngokuhamba nabantu. Usamandi usenomama. Amen. Usenotata. Yeah. Kusamandi once ube wedwa. Yeah. No one othetha kuye. No one onasika uyakuwe naye. Amen. Oh, Father, we thank you. Ubangabu Joseph wayevumile ulala nalankosikazi. Yes. Who's that nkosikazi? Potiphar? Spotify. Uba wayevumile Joseph engakanga be king kwakumngane or prime minister kwakumngane yayiphelele destination. The time esala he was already ujongene nomnyango we prison. When he get to prison kanti uThixo uzawuvela prison ngephupha. Ubonisa iphupha uJoseph uyawasuka amaphupha. Hey, uzuthi kuFaro lapho ndenza nganto kanti kukwindoda eza kumkhankanya kuFaro emkala ngoba kenza nganto uJoseph. Oh, thank you, Jesus. When God bring he tests your character, you got to pass through kwizinto esizibona zimanyikinyazi, but you have to pass through to those things. When Joseph befika abantakwabo ubanga babenga baqalela ngabantu ababo ngezithinzi yamaphupho yebangazange bamfake ephithini. Sometimes the pit ibalulekile to a Christian life. Let them be putting you in the pit in order that uzofumana character strong xa uphuma ephithini. People they will bow. People they will respect. People they want your anointing. People they want you to be your friend. Because umasiwe. Take your seat. Akusoze uyibone gold ingakhange iphume eqala emlilweni. You will never buy the gold. You have the gold ingene emlilweni. Ibe brown, ibe mnyama. But you know, we cut and polished. Amen. The gold. Ingenile eziko. Yes, yes, yes. Kanti izaba into ezawubukeka. Amen. Everybody ayithanda gold. Yeah. Because you have to ungene, Yeah. ikhathwe, Yes. ipolishwe. Praise the Lord. Purify me, Lord. Like a gold. So like I can be bold. You never. When Joseph befika bakhulu bakhe Yes. nabantakwabo, he asked one question every time nifika. One person in my family funeke bhubhile. Amen. One person funeke bhubhile. Jesus Christ. Can you imagine someone come visiting your family? That's why you must watch who bringing in your house. Azolala endlini yakho. Yeah. Check it out. Who is this person coming to your house? Njengoba uvula indlu yakhe uvula zibhuqe, everyone ufuna ulala, but is bringing the wrong energy. Praise the Lord. Oh, Jesus Christ. Energy is coming to your house. Kutheni ngoku abantwana be rebellious? Abakwazi ukuva ngoku because kukho aba bantu bafikayo, cousin owamgqibela 6 years ago, wena akumazi, you umntana cousin
umntaka malume izolala uyamvulela kanti bring the bad energy in the house. Bad energy in the house. Deliver us, Lord. You must know who you bring in your house. Amen. You must know who you bring in your friend. Amen. Not everyone to come as your friend, receiving the friend. Yes. Energy is bad. Amen. Energy is bad. The energy when it's bad is doing bad things. Amen. Energy. Praise the Lord. Hallelujah. How bad it is. It is important to not getting someone on a bad energy. Amen. Umuntu on a bad energy uyadhuba. Praise the Lord. Yes, no? Amen. You must do Dubai. It's a bad energy. Yes. Akudube, ani shienite sa. Amen. It's a bad energy. Check who bringing Yeah. to your path. Amen. Not everyone Yes. on a good energy, good intentions about you. Yes. Not anyone. Not anyone. Bayahleka nawe. Ucinga bayahleka kanti abahleki. Intentions zabo zibad. Kamjonge okokoyengena kulaqawa utsho waziphakamisa. Okoko esithi wamkela uYesu uyaziphakamisa. Okoko wathi wamsebenza pha. Bad energy. Yeah. Jesus Christ. It bring a negative vibe. Negative. Because the energy is gone. The energy is bad. When Joseph edibana nabantu kwabo, i-energy kale phaka abantu kwabo. Bathi xa bembona bathi nange lamphuphi. Yeah. And if we are Paula. Praise the Lord. Amen. Bongo brother baga Joseph, they always blame. Amen. No one will take responsibility. You always blame someone. Yeah. But the minute you blame someone, those people, they listen to you, you blaming someone. Amen. Energy is bad. Jesus Christ. Thank you, Lord. Taking the energy, you go with the bad energy. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, Joseph, you have to call them. Yes. He said, guys, Nina, Yeah. nanicinga ukubi ngam. Yes. Joseph told them, Amen. was we over wacinga ukulungileyo ngawo. Meanwhile becinga ukubi ngawo oba baza kwenza into ethile, but uYehova yena uThixo ucinga enye into. He knows Joseph. He cannot be kule ndawo uThixo afuna uba makaye kuyo engakhange adlule epithini, engakhange adlule ejele. Amen. Amen. Yeah. From jail to straight to the palace. I don't know what is your issue. What is your issue? Amen. What is yours? Because issue yalendo mazana yaine chombelegazi. Amen. But I don't know. Because once we start a negative attitude, now uzosibona une negative attitude. Njalo. Ubuhlala nabantu abaphakamileyo, everybody ombonayo phakamile. Amen. I mean uyabaphakamela. Amen. Wewedwa bhetere. Kuba bonke abantu balapha. Wewe ifana nendoda ehlala kunye namanye amadoda. Ithi nihleli ningamadoda ime ngenyawo. Ithi ndimi indoda. Amen. Can you imagine? Amen. Sisonke singamadoda ime ngenyawo ndimi indoda. Amadoda ungahleli ndawoni nye kutyiwa inyama kuyanqokolwa isikime ngenyawo imane inyuswa nijinyayo imane sithi ndimi indoda. Faka ijini Amen. idiesel nasezijinini.
ufake diesel gym okanye ufake Levi's ngakumbi abanxiba Levi's. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Bra, no, nathi singamadoda. No, ndimi indoda. Wongamkela uKristu bacima frustrated. Hayi nobu frustrated. Amen. Bra, asizanga kuKristu si frustrated. Amen. Samkela indoda entsha. Oba mayithi xa ingena kuthi ngaphakathi isenze sibe batsha. Siko frustrated. Nathi siyanxiba sibe kulaweni. Amen. Uyasibona nawe uba indlela esibahle ngayo. Yeah. Asilindi uba mawu-approve nguwo uba sibahle. Praise the Lord. Yes. Hallelujah. Sibahle. Asiko frustrated. Ewe zikhona izinto ezisifrustrate esenza. But kodwa sinendawo esigowela kuyo. Amen. Siyagowa. But sinendawo esigowela kuyo. Asigoweli kwibhotile yotywala. Amen. Huh? Bring the Nansika in. You owe the mist. Amen. There's a second. The second? God. Oh, put you folks, I want the second. The bottle or the mix. Praise the Lord. The bottle or the mix. Ucimba ukhophela ifrats zakhe. Uzawulala Yes. la botile. Aya. Uphinde uvuke la problem isekhona. Sajongile. Problem ayihambi yo. Ihamba ngokuhlala phansi. Praise the Lord. Uconfront problem. Abantu aba weak people, they don't confront the problem. They run away with problem. Amen. You're saying a lot of things outside. You can't say it in your face to face. Amen. Talk the problem. Face your giant. Yes. Otherwise, David engazange ambethe uGoliath uba ngabazange amface. Amen. You got sometimes you take the faith Yes. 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 and then you said, I'm not going to lose here. Amen. David take amatye amahlanu, 5 stones. Walthiya wathi eli lokuqala ngo-wonderful. Wathi lesibini ngo-counselor. Wathi lesithathu ngo-mighty God. Wathi elesihlanu ngo-everlasting. Wathi lesihlanu ngo-peace of prince. Amen. 5. Yeah. Abakhuluwa bayengcengcezela. Bala. Now David oqala komnye ku-Abinadab, I can fight this man. Uthi lo nazi impahla umfundekela. Bheka ngapha ezimpahleni. Yeah. Wajikela ngapha waya kuBhenikadadi wathi xa emxelela. Wathi hey utata. Wathi utata uthi mandizisonga samasi cheese and other stuff. Utata ethe mandizoninika. Yeah. Wathi ke ngokuhamba bhekena nsikeni waqoma makahambe makaye kugeneral phethe imikhosi wathi general Yeah. by my faith Amen. nathi ndisehlathini kweqe ibhere uthi ndayibamba ibhere ndayiqobulula yapho uthi kwangena ingonyama ithatha iinkusha zikatata uthi ndayibamba ingonyama ndayibulala uthi lo Thixo wayendinika amandla wandiphumeza emlonyeni webhere nasemlonyeni wengonyama unakho kulo mFilisti. The faith. Yes. Yeah. Thank you, Jesus. Wathi xa waconvince ugeneral wathi makangeniswe kwela gumbi anxityiswe impahla sentsini akakwazi uDavid uhamba akunzima uphakamisa okwenyawo
Phakamisa kwenyawo. Praise the Lord. Hallelujah. Uthe esaphakamisa inyawo wathi ima wait. Yeah. Bezingekho izimpahla. Yeah. Njalo. Kokuyabenziwa nezinto. Yeah, exactly. Bezingekho. And he put it down. And then wabheka kumlambo Amen. we-Ela. Wathi awufika emlanjeni we-Ela wakhangela amatye la abethwa ngamanzi. Yes. Wathatha amatye amahlanu. Xa ukhangela amatye akuthathi nje ilitye. Wakhangela amahlanu wathi igama. Wahleka. Yahleka i-opponent yakhe. Amen. Yathi uzakumo okucima nje izidaka because uqhele uwalusa uqhela uthi xa ufuna inyama bethi intaka hoje uthi hayi ayinjalo ku xa uzofika kum nokumisa ingqondo My God. aphakamisa iswethi zabo banike honor kwiswethi zabo onke amasira amaFilistini waya amangapha kathi obangaba olusileyo uzawuthi take over Amen. kulo nation wamuntu wamjoka wathatha islingi kanti asaslingi sincediswa i-angel akho manje anowizigibela ingqondo zalandoda zingabikho Amen. ngaphandle kukwenye force Yes. ekhoyo yathi yakutsho wawa phansi watsiba uDavide wawela ngaphesheya wakhupha la sweat kodwa ugqiba wayibeka kodwa ugqiba uthatha intloko wawelela nayo ngaphaya wobonisa ugeneral. Amen. Zama intombi zakwaSirayeli Yes. zanqoqa intombi zakwaSirayeli inoba zazicula le ukuba nguDavide lona Yeah. abamaziyo abangasange bambona atsho la mantombazana ahambe emva koDavide bathi nguDavide lo inoba zange nimbone yilento ugeneral wayeyazi namanye amasoldier angekhoyo apha yilento athi uYesu xa ethetha thinazo nezinye izimvu nathi sinazo ezinye i-members ezikwenye imihlanje ezilindele le voice sizothi xa sithetha ithi hayi ingathi le cawa bendikhe ndayijonga andiyazi bendikhe ndayibona phi. Praise the Lord. Jesus Christ. Just the faith. Amen. Faith can do things. Yes. Faith. Amen. You need to pray. Yes. Ukwenzela uba it's not everything. Now xa kwenzeka izinto ngokufuna ukukhule grow. Amen. Sisoloku ukhala hawu ufuna ntoni apha hawu uyayazi ndifuna ntoni. It's because you don't pray. Ayangena amadimoni uyangena aba bantu bangakufuniyo. People sisedabini kukho abantu abasithandayo kukho abantu abangasithandiyo. Praise the Lord. Amen. Funa ukuthi xa udibana nomuntu obudibane late ubuze kuye uba ithini umcimbi wakho nokubuya kukaKristu. Amen. Mayibe khona kwi-conversation yenu nisathetha ubuze kuye uba uthini, what is your take kumcimbi wokubuya kukaJesu. Amen. Ngoba uYesu uyabuya. Amen. Ingabe ithini umcimbi wakho kumamela ifaith yakhe ungathandani nje
Kalutshele nesilehekazi. Bese ngamazi uThixo. Hallelujah. Awudibane lady thize ucimba hayi ungeza ubomi. Ha? Dibana naye bayithize. Indlela bejayiva ngayo. Eshibumaye. Ojuju. Ojuju. Koma yey. Uchoka amandla mntana. Igcwala inhliziyo yakho. Thana just njengendlela ajayiva ngayo. Kanti uthatha intombi ekwi-host. Oma nentombi. Okanye lo tata umbonayo kanti leli gqeko liphatha itasi limane lisiza kuwo apha endlini imane itasi. Amen. Hayi man bathenga inyama kunjani athi ina nathi inyama uyopheka ekitchen yilo mama uyapheka ina jwaha inamtika. Amen. Mphathele etrain kanti lo tata uyayazi ukuba ufuna uplant into yakhe apha endlini. Amen. Ufuna uplant into yakhe apha endlini. Zonke izinto zakhe aziphumeleli kanti kuko lamfo Amen. uthe ncuthu Yeah. wayezile apha endlini Amen. waplanta into zakhe. Yeah. Ulele wena ubona uthi wakhe ubheke etoilet ebusuku uyahamba ngothu ubheke etoilet kanti uyayazi uyafaka Amen. uyakhona ulele sitekendini lele kanti lo mfazi uyaphakama njengoba ulele Yeah. abuya hlekekikiki always unothando ongalaziyo livela phi kanti kukho into beyoyifaka bona izinto zingahambi kahle ngizwa kokwenu uphele uthi ngizwa kokwenu kanti kulo muntu uyawafika. Amen. Abanye bathakatha bengatsibi bathakatha ngemilomo. Tongue, power of the tongue. Amen. Destroy you with the tongue. Wathi omnye komnye wathi akusozibe into ndangenelela ngoku ndingayazi that we take it back lo mazwi Amen. uyawuphumelela. Amen. Umuntu nothi akusozibe muntu yokumxelela hayi xa usitsho ndizawuphumelela. Yes. Ha? Ndizawuphumelela nangaphumeleli. Amen. Phumelela. Hallelujah. People, they need Christ. Amen. Outside, they need uYesu. Angene enhliziyweni. Carry Christ. Pray. Read your Bible. Be there for Christ. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Once you're carrying Christ, the crisis, Amen. That's why there's crisis, because there's no Christ. There's no Christ. When Christ is not there, there's crisis. Every time you are worried about the izinto ezidlulileyo, usathetha ngalamsebenzi wagxothwa kuwo, kulamsebenzi wagxothwa usathetha nangoku ngawo. Amen. Ayifuna ukuhamba, is hard to let go. Amen. Xa ungayifuni ucabukela nebuilding. Amen. Once usondela ngasebuilding uqoma uyayinyanya le building, unyanya kunye neebossi zale building. Yonke into akufuni ukuyibona. But the minute usathetha ngayo, Amen. your heart is still there. Kumsebenzi ongazuphinde ufumane.
Amen. Sozuqeshwa. Praise the Lord. Akusozuqeshwa. Because the heart is there. Uthethe ufuna uthethe ngalo msebenzi uthethe ube nendawo ezililayo. Lilelani Amen. xa ungayifuni la msebenzi. Yeah. Let's go. Lilelani. Amen. Move on. Amen. Move On. on. Amen. It's your life, it's your choice, it's everything. You got to move on. But God, He cannot bless you if the character yako is not strong. Amen. Not strong? Apa gogo. Ako mdaga mama. Praise the Lord. Ay, ako mdaga mama. Umdaga mama na kuya sa Australia. Amen. O mdaga mama. Child. Sisheke sibabino. Bonga banye bamki. One nanai. We are two brothers. Amen. Hey, my brother. Tumelana phone no kanya WhatsApp. Hey, I miss you, my brother. What do you miss? Hey, brother, what do you miss? Amen. No, I miss you. What? Must say so. What is missing? No, I miss you personally. How's family? Then I said, now you're talking, brother. Family is good. Day and day. But I'm good. Praise the Lord. Me, I'm good. Hallelujah. Ndibaxelela abantwana bam Amen. imali yam zayitya. Praise the Lord. My money zayitya. Awube ucingana uba mawushiyele ezinunu. Ushiyele ezinunu zakowethu uthi hayi yile ndizayishiyela. Zayimosha ukufa. Imali yakho nanceba yitye. Esuthathe ipolicy ze-life cover. Life cover for what? Abantu zamabhulu axelela life cover bengasiniki oba investor imali ukwenzela uba ngexesha elithile ukwazi uqala ibhizinesi uzibone ukwazi uphumelela. Ne-financial planner akho nto ikunceda ngayo, ikunceda ngento onayo. Amen. Uba wakuna nix neko-financial planning no-booster wena ixele all the financial planners buza uba okay hayi ndine million ithi financial planner good kandixelele mathini amatyala akho. Uthatha imali yakho loguqa kwenye indoda izobuza uba kuwe mathini amatyala akho. Mfondini nantsi imali ndifuna uyifaka and sumbuza ngamatyala sebenza ngale imali ndifuna uyifaka. Akho niyenze ikwenzela yona. Hayi xa ubhubhile abantwana bajonge abantwana bakho jonge naba bantu bajonge uthi wawujonge uqomba yeyi sengxakini apha. Hayi mandihambe ndibheke eZanzibar. Ndihamba ndibheke eZanzibar. Apho uzandifowunela ungandifumani bantu amegama lentombazana Mishka. Afowuna uMishka afowuna ncam uphethwe intloko yakhe makabheke kwagqirha. Ndikho ndibheke eZanzibar. Hleleza uba ndihamba nabantu bheke it got nothing to do with you. Funa wena ndihamba nabantu bona ndihamba bheke eZanzibar. Uma wami eZanzibar ndiyabuya bheke eZimbabwe bheke ezinye. Kola xesha nditshintsha ne-Walksa bheke eZanzibar. Imali yam into kunayenza unxila njengoba wena unxila uthi amaqhosha ebhatya akho. Hayi nditya amaqhosha ebhatya akho usunxila mna ngaxesha lewayini. Iwayini akenzela abantu into. Ngubani othi ubhuswe iwayini yantantsika ayana. Ngubani umntu wakho wancedwa iwayini omaziyo babandle umntu wancedwa iwayini. Indlela eniyithanda ngayo iwayini niyabonakala uba ningolowayini.
yakho ngoba usaphila hamba phuma khawuphume endlini phuma endlini ingxaki zendlu asoze ziphele kukho idemon elihlala phaa endlini yazi loo phaa endlini yakho kanti xa oba ubheka apha ewindi khawuhambe uyohlala wedwa uthenge icappuccino phunge icappuccino uzoba lapha ingqondo le yakho izophola uthi ndiphole engqondweni mali yakho uthi amakhosi ebhatyi yakho uyaphuma yeva khapha uba uyathanda ubize umphetheni wenza ntoni masambe sophunga uphinde ubize umafelika yonke laa cast yabo umphetheni badibane bayophunga oba niphosiselene phaa ephungeni but kodwa hambani ophunga phumani endlini man yeah. Praise the Lord. Yeah. Oh, uhlela apha eFilipi ujikeleza naloveza wakho apha eFilipi uphinde uyowenza washing uphinde uphume ewashingini uphinde kwakhona uphinde uthini. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Chilo kabazalwana ndathi oba kwephini iveki masiphumeni masambeni sibekele kwi-movies sibukele imovie ongagcini uba si-frustrated sibanjwe yile ncwadi si-strong yeah now sifuna into ezasidistracta not iwine hayi kame ke ndifumane iglasi loo nto uthetha yonke into xa ubethile umaka ngokundlela umaka ngayo gama lakho ngunomaka but I'm telling you yethi uva usegeyitini heyi ngobani abalapha hayi uyaphosisa shi ndithetha izinto ezenzeka phandle andithi zenzeka apha enkonzweni nina mos nisindisiwe athetha izinto zenu nina nasindiswa nina ndithetha ke ngoku izinto ezenzeka outside uku-observe izinto ezenzeka outside. Amen. Ufike uyojayiva into engabonakaliyo uceliwe ubaba ube ngu-MC kule ndawo ngoku ufuna uba ngu-MC ngoku uyasibona sa space ngathi sinemali uyasibona hayi ndifuna uba ngu-MC yayinto yamdala le uba ngu-MC into kuna ndayekiswa yinto yoba kudala babe senze itoast ngeJC Leroux ndisavalekile kayazi neJC Leroux bagalela kanti sawurhabela imithamo ibe mithathu ndathi ndarhabula 1 heyi kwanzima uginya kodwa ke ndaginya because ndimothethayo ndaphinda ndathi I will never forget that day. Never in my life. You never forget. Ngoku xa ndijonga abantu ngathi abantu bayagekela. Ngoku manje ndisenje nje. Amen. Ndagoduka. Xa ndifika endlini ngoku i-TV le upside down. Ndihleli nabo manje ndisenje. And i-TV yayibancinci. Uma washiqiza wahamba bheke eromini zange ndithethise nondithethise wahamba bheke eromini uma walala 4:45 ekuseni ungena umama eromini 4:45 zange athi uma ke ndibona indlela xa ungcolisa phaa endlini indlela ongcola ngayo
wathi ma mthetheleli mntanam, le nto uzawungena ungene kuyo kuzawuba nzima uphuma kuyo. Amen. Khumbula ungumntana kaKristu. Wathetha umama nam, wathetha. Emveni koko ndacela uxolo. Ndaya kumama ndocela uxolo. Ndathi mama ndicela uxolo. Sobe ndiphinde. Ndayi ndasebenza ndizama uplease umama, ndifuna ndicela uxolo. Ndaplease. Zange ndabuphinda ndabufaka. Yandiqala ndagqibelisa. Ayo, inzala yethu mntakamama, hayi. Akonomnye phaa kumama. Ngoba nona bakamama konomnye oselayo. Amen. Ochayayo. Akakho. Ayo. Kobethu. Andiyazi ngeziphi jeans. I don't know. Praise the Lord. Andiyazi. Amen. Praise the Lord. Selibhiya kodwa umuntu akuboni nentesha. Kodwa mntakamama ibhiya. No, pops. I'll take only 2 beers. Oh, really? Okay, fine. Ndaphinda ndaxelelwa kakhona. Ungabuphinde tata uphathe phaa ezabhotile. Susibamba ngesandla sakho. Yabuza zitheni? Boy, you know so ushawutisa. Zitheni ibhiya zakho? My own ndisela ngathi ndisela amanzi. Because usibambe ngesandla. Susibamba tata. Because xa uzibambile uba ngathi ngamanzi. Hayi brother, andiyazi. Yethi kufika uzuko phaa endlini. Amen. Hayi ke bayixesha indlu yam. Funa ndizivalele erumini. Mna ndizivalele kwam. KAAM kwam. Baleka usuku. Hallelujah. Amen. Pops, are you okay? Hi, Pops, I'm fine. Hey, Pops, man. Hey, Pops. Not again. From Glarum, he passage. Amen. To go Glarum, ka Braga. Braga, my sister. Hey, Braga. Hey, kau ye ke Braga, man. Abe. Braga akho ke athi bayathixhe ezirumini zabo bafune yam ibe ngu up and down. Ngoba ndithenganga nto ezimandi phaa efrijini yam. Umana xa kuvula ifriji, heyi akho nto imandi apho. Hayibo, itheni le friji njena? Ndibuza itheni ifriji yam inantsike itheni? Kutheni njena? Ndishawutela ifriji yam uba kutheni ngoba kaloku asiyo yam yeyethu. I have about 3 fridge, 3 in the garage, 1 in front, 1 erumini yakhe, 1 in my room. But zonke ezi zashiywa uziwa kule yakhe. Ndithi ke mna ke akho bhiya apha. Suke mandinewari oba uzawuthi umntana kampostile usebhiya. Amen. Akuseli mna. Why should I worry? Akuseli mna. Umna ndimfakile kwipath right. Wade wafikelela exesheni lakhe oba makathathe idecision yakhe. Ngexesha eli-right ngomthandazo wam uzawuba right. Abantwana bakampostile uyasela umntana kampostile. Waste ixesha. Uthela ngam? I'm proud of myself. Proud. Ndike ndatsho tu xa ndijonga umsebenzi wam that I'm proud of myself. I'm proud.
I don't need undixelele. Ndizixelela mna. I'm proud of myself. Ungatsho ngaphansi, ungathi ngafuna ungandijongi, ungaqoba izandla ngolu hlobo uqhoba ngalo ungathi udikiwe. But I'm proud of myself. Because ndihleli kuye. Ndaxelelwa ngoMiss Khandanisa. Ndaxelelwa ngomama uKhandanisa notata uRG Peter in Port Elizabeth. Nomama uGwavu bendinika ifoundation eSunday school. Besithi sihamba naye, sivuka naye, silala naye, sivuka naye, sihamba naye, sivuka naye, silala naye, Ayman. Stop. Let me tell you something. It's nice ube uKristu. Ube ne-liberty. AbuKristu. Abatata abakudala babevela hallelujah. Amen. Atshintsha ubuso. Hallelujah. Hey, you want Jesus was alive? No. Show people uba mnandi uba kuKristu. Amen. Funa kutshintsha. Yes Lord. Yes. Bonakala lapha iglory oba uyaglowa. Kubonakala ifavor of men isiza kuwe. Kubonakala izinto zakho ziqhubekeka. Because kukwindoda elawulayo. Sihamba naye, sivuka, silala, sivuka naye, sihamba naye, naye, silala. Sit down.
In Jesus' mighty name, that's it. Take a seat. What's wrong there? What's wrong there? You doing? Button. Asamchong abantu outside. Mga police are take care there. Wala kami banga pumi bagilo nga bantu banansikala. Vale umnyang. Sure. Our business is here. Amen. It's not outside. Okay. Yeah. Give me a check. Aselanga mntu. Yazi unganikezela isisamo. Sizabana visitation Amen. anytime. Right now.
stuff.